Lamsogo Swrangchatini Kokborok koktwmao ang norokni logi tongo Orupa Debbarma. Tabuk jorani nangkukmani Kokborok koktwmarok wngkha. Thwi rwmung wngkha kotor rwngmung, thwi rwngmung lukurokno bwskango agukna kok kwcharkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Agartala Press Club o songchajak thwi rwma sikathaio manjakha hasteni montri okra. Spondon Samajik Songstani luajimung bai thwi rwma sikharthai khwlaijakha Agartala Press Club o. Chengrinwi wngwi manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Manjak phaikha Agartala Poro Nigomni Mayor Deepak Majumdar. O salni thwi rwma sikharthaio thwi rwnairokni kha bacharwmung kok narwkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Thwi rwmungo bwskango aguk phainani bagwi hasteni joto beremni lukurokno kok narwkha, kok kwcharkha. Aswk simiya hasteo jetwi khe thwini biyal wngwi tongo, a biyalni yakni katimung twibo kok narwkha. Hasteo bisi thwgwi 41 unit thwi nango, phiyaba aboni bisingo thanai February tal jora twi 34 sai ni simi chengwi sara 40 unit se thwi jugar wngsio. Aboni bagwino hasteo jora thwgwino thwini biyal wngo. Thwini biyalno katimungni bagwino jotonono thwinani bagwi agunani bagwibo kok kwcharkha hasteni montri okra. O salni thwi rwma sikharthaio sikla chalai kwbang kuk khe manjakha. Thwi rwmungni bisingtwi thwi nangwi tongnairokno mwthangwi mano, aboni bagwino waire wai thwi rwmungo bwskango agunani bagwi kok kwcharkha hasteni montri okra. তার রিলেশন, আমরা, we are born for others, এই যে বিষয়টা, not born for ourselves। আমরা কিন্তু আমাদের নিজেদের কথা চিন্তা করি সারাক্ষণ, কিন্তু ভগবান মাঝে মাঝে এমন অবস্থা করে, যখন তার অবস্থাটা গিয়ে দাঁড়ায় অসহায় অবস্থায়, বেডের মধ্যে যখন শুয়ে থাকে, তখন মনে হয় যে আমি তো আমার জন্য এতদিন ধরে চিন্তা করেছি, কিন্তু আজকে আমি অন্যের উপর আমি নির্ভরশীল। অনেকে হয়তো বা রক্তদান করেছেন, বিভিন্ন জায়গায় আমি দেখেছি 22 বার, 23 বার, 24 বার, এরকম অনেকে রক্ত দেয়। ওদের কথা বলছি না, কিন্তু যারা একেবারেই রক্ত দেয়নি বা দেন না, তাদেরকে আমি বলবো যে আপনারা একবার চিন্তা করুন, আমার যখন অবস্থা এরকম হবে, তখন কে আমাকে রক্ত দেবে যদি আমি রক্ত না দিই? আমাদের এখানে সাতটা জায়গায় আছে যেখানে ব্লাড স্টোর করে রাখার ব্যবস্থা আছে। ব্লাড, আমাদের যে 12টার মতো যে ব্লাড ব্যাংক আছে সরকারি, দুটো বেসরকারি আছে, সেগুলো তো আছে। এবং আমি আজকে এই ব্লাড ডোনেশনের যে বিষয়টা এখানে চিত্রাদি বলেছেন, যে মুখ্যমন্ত্রীর আহ্বানে সবাই সাড়া দিয়ে এগিয়ে এসছে। তো কেননা এই রক্তদানে ওনারা এগিয়ে আসবে। আমি জানি যে মহিলারা বাড়ি ঘরে সবচেয়ে শেষে খায়, খাওয়া দাওয়াও কিন্তু শেষে খায়, সবাইকে খাইয়ে দাইয়ে তারপরে ওনারা শেষে যা বেঁচে থাকে তারপরে খায়। কিন্তু সমাজ আস্তে আস্তে এখন চেঞ্জ হচ্ছে। এখন একই টেবিলে স্বামী স্ত্রী এবং ছেলে মেয়েরা সবাই মিলেমিশে খাচ্ছে এবং মহিলাদের মধ্যে রক্ত স্বল্পতা সবচেয়ে বেশি দেখা যায়। এইসব কারণেই কিন্তু এই খাদ্যাভ্যাসের যে এই যে সংস্কৃতি অনেকদিন ধরে চলে আসছে, যে না, আগে বাড়ির ছেলে মেয়ে স্বামী খাওয়ার পর আমি খাবো, এর থেকে বেরিয়ে আসতে হবে। খাবো আমিও সেই পরিমাণ, সমান অধিকারের কথা আমরা বলি, তা খাওয়ার বিষয়ে আমরা কেন করবো না? এবং সব কাজ যদি মেয়েরাও মহিলারাও যদি করে থাকে, তাহলে কেন আজকে সব বিষয়ে আমরা সেইভাবে এগিয়ে আসবো? এখানে রক্তদানের আমি একটা, আমাকে কানে কানে বলছিলেন যা আপনাদের সভানেত্রী, যে এই বিষয়টা আপনি বলবেন যে মহিলারা যেন রক্তদানে বেশি করে এগিয়ে আসে। আবার বেশি বেশি রক্ত দিলে কিন্তু মুশকিল, তারও একটা নির্দিষ্ট সময় আছে যে রক্তকে রাখা যায়। আমাদের ডিমান্ড এন্ড সাপ্লাইয়ের মধ্যে তারসমতা রাখা খুব প্রয়োজন, কারণ একটা নির্দিষ্ট সময়ে রক্ত সেটা নষ্ট হয়ে যায়, আবার শরীরের মতো সে রক্ত আমরা নষ্ট হয়ে যায়। যে কারণে রক্ত যদি দেওয়া হয়, তাহলে সেটা মানে খুবই একটা ন্যূনতম একটা অংশ রক্ত দেওয়া হয় এবং তাতে করে মানুষের শরীরও ভালো থাকে। আজকে একজনের নাম না নিলেই নয়, যার নাম হচ্ছে আজকে এবিও গ্রুপ যিনি বের করেছেন রক্তের গ্রুপ, সেই কার্ল ল্যান্ডস্টেনারের নাম, ভিয়েনার চিকিৎসক, ওনার কথা না স্মরণ করলে নাই হয়। Father of blood transfusion বলা হয় ওনাকে। বলবো, সেই স্পন্দনের আওয়াজ শুনে শুনে আমাদের সেটা দেখতে হবে। তো আমাদের এই রক্ত তার আমি একটু আগেও আইএলএ কনফারেন্সে এখানে গিয়েছিলাম। আমরা ডাক্তারদের মতো রক্তকে দেখে, জলকে দেখে আমাদের বোঝা উচিত যে আমাদের মধ্যে কোনো রকম ধর্ম, কোনো রকম লিঙ্গ, কোনো রকম আমাদের পার্টি, কোন পার্টি, সেটা কিন্তু দেখা যায়। ইভেন 18 বছর থেকে 60 বছর, এখন বলছে যারা নিয়মিত 60 বছর অবধি দেয়, তারা ইচ্ছে করলে 65 ইয়ার্স অবধি দিতে পারে, যদি না তার অন্য কোনো রোগ ওর মধ্যে থাকে, লাইক ডায়াবেটিস বা আদার্স। তো সেই জায়গার মধ্যে সেখানে 18 বছরের যে রক্ত দিল, সেটা কিন্তু রক্তের বোতল দেখে বোঝা যাবে না যে সেটা 18 বছরের বা 19 বছরের বা 65 ইয়ার্স। তো সেইভাবে এই রক্তকে দেখে আমরা সবাই এক। আমাদের ধর্ম হচ্ছে মানব সেবায় ব্রতী হওয়া, এবং সবাই মিলে আমরা যদি এইভাবে আমরা বিভিন্ন ফিলান্থ্রপিক ওয়ার্কে আমরা কাজ করি, তবেই এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা। এবং প্রধানমন্ত্রীজি যেটা বলে, সবকা সাথ, সবকা বিকাশ আর বিশ্বাস আর তার প্রয়াস, সেটাই সম্ভব হবে। আমি আজকের Sarbo Bharatiya Congress kasku Rahul Gandhi no thwngrwngni raida chayatwi achukthaini rwkhlaijakha. Hapang bai rwjak tongthai nokni rwkhlaijakmano twiwi sejamung khorang tisajakha. Sarbo Bharatiya Congress ni kasku tei sikla neta Rahul Gandhi no raida chayatwi thwiyo khiklai Lok Sabha achukthaini tikhlai rwjakma tei bini government bai rwjak nokni tikhlai rwjakha. Obono twi Sarbo Bharatiya Jatiya Congress ni bwkhaktwi waisa baino Satyagraha andolon khaiwi khorang tisanani tangbwtang naharjakha. Aboni logi logi hasteo bo Congress bodolni bisingtwi cha salo Satyagraha palaina thangwi Agulini Rabindra Bhavan bwskango police phai borokno romkha hwnwi sakha Pradesh Congress ni kasku Ranjit Sinha. O salni Satyagraha khaithini manjakha Congress ni neta Ashish Kumar Sahano khobwi Pradesh Congress tei Jubo Congress ni kubuni netarok. এই আজকের কর্মসূচি হচ্ছে অল ইন্ডিয়া কংগ্রেসের কর্মসূচি। রাহুল গান্ধী আমাদের নেতার উপরে রাজনৈতিক ষড়যন্ত্র করা হচ্ছে। ওনার সংসদ পদ খারিজ করে দেওয়া হয়েছে, কোয়ার্টার থেকে উচ্ছেদ করা হয়েছে। তার এই প্রতিবাদে অল ইন্ডিয়া কংগ্রেস ভারতবর্ষের সবকটি রাজ্যের রাজধানীতে একযোগে জয় সত্যাগ্রহ আন্দোলন শুরু হয়েছে। আমরাও গান্ধী পাদদেশে যাওয়ার জন্য আমরা রওনা দিয়েছি। সেখানে আমরা সত্যাগ্রহ করার জন্য পুলিশ রবীন্দ্র ভবনের সামনে ব্যারিকেড করে আমাদের অ্যারেস্ট করেছে এবং আমরা এরই প্রতিবাদে আমরা রাজ্যের জেলায় জেলায় আমরা বৃহত্তর আইন অমান্য আন্দোলন জারি রাখব। পুলিশের এই ভূমিকা নিয়ে কি বলবেন? পুলিশের ভূমিকা, পুলিশ তো যেমনি অর্ডার তেমনি কাজ। পুলিশে কি করবে? ত্রিপুরা আশিসবাবু বলেছেন, ত্রিপুরাতে তো এখন গণতন্ত্র লুণ্ঠিত, গণতন্ত্র লুণ্ঠিত, ধর্ষিত, এটা তো আছে। মানুষজন নির্যাতিত। নির্যাতিত। আজকে বিরোধী দলের প্রতি এখানে আজকে যারা এখানে এসছে, আপনাদের টিভি ক্যামেরাতে যাদের চেহারা দেখবে, তাদের বাড়িঘরে তারা যাবে। যার জন্য অনেক জায়গা থেকে, সাউথ ত্রিপুরা বা অনেক জায়গা থেকে মানুষ কম এসছে। সুতরাং এটা গণতন্ত্রের একটা পরিপন্থী, গণতন্ত্রের বিরুদ্ধে যুদ্ধ ঘোষণা করেছে। আমরা কংগ্রেস পার্টি তার বিরুদ্ধে আমরা ময়দানে লড়াই করে যাব। ভারতবর্ষের জাতীয় কংগ্রেস জয় ভারত সত্যাগ্রহের ডাক দিয়েছে। সমস্ত রাজ্যে রাজ্যে এই কর্মসূচি হচ্ছে। ত্রিপুরাতেও, ত্রিপুরার যে বর্তমান রাজনৈতিক পরিস্থিতি, পোস্টপোল ভায়োলেন্স আজকে এমনভাবে মাথাচাড়া দিয়েছে, রাজ্যব্যাপী বিরোধী দলের নেতাকর্মীদের বেছে বেছে তাদের বাড়িঘর, তাদের দোকানপাট, তাদের উপর ব্যক্তিগতভাবে পরিবারের উপর আক্রমণ, সারা রাজ্য জুড়ে একটা সন্ত্রাসের বাতাবরণ। এর থেকে যেমন মানুষ আজকে গণতান্ত্রিক অধিকার হারিয়ে দিশেহারা, ঠিক তেমনিভাবে সারা দেশব্যাপী এই ভারতীয় জনতা পার্টির যে তাদের যে আনরুলি যে সরকারের কার্যকলাপ, এটা দেশব্যাপী চলছে। রাহুল গান্ধী, জাতীয় কংগ্রেস নেতা রাহুল গান্ধীর বিরুদ্ধেও একটা নিম্ন আদালতের রায়কে কেন্দ্র করে যে ধরনের রাজনৈতিক জিঘাংসা আজকে নেমেছে শাসক দল, তার মেম্বারশিপ খারিজ করেছে, তাকে বাড়ি থেকে, সরকারি বাংলো থেকে অতি শীঘ্রই, অতি সত্বর তড়িঘড়ি করে তাকে সেখান থেকে উচ্ছেদ করা হচ্ছে। দেখা যাচ্ছে এটা, যদিও এই সম্পর্কে রাহুল গান্ধী মতামত দিয়েছেন যে উনি নিজেই বাড়ি ছেড়ে বেরিয়ে যাবেন, কিন্তু আমরা দেখেছি সারা দেশের বিভিন্ন অঞ্চলে নেতারা, যারা সদস্যও নন, তারা সেখানে বহাল তবিয়তে সরকারি বাংলোতে আছেন। তা সত্ত্বেও রাহুল গান্ধীর প্রতি জিঘাংসামূলক এই আচরণ। আমরা সারা ভারতের জাতীয় কংগ্রেস দলের নেতা কর্মীরা রাহুল গান্ধীর পাশে দাঁড়িয়েছে। রাহুল গান্ধীর এই প্রতি যে অন্যায়, যে অসাংবিধানিক, অগণতান্ত্রিক যে মনোভাব নিয়ে সরকার রাহুল গান্ধীকে দাবিয়ে রাখার চেষ্টা হচ্ছে। মূলত রাহুল গান্ধী কি বলেছেন? নরেন্দ্র মোদীর উদ্দেশ্যে উনি বলেছেন, উনি জানতে চাইছেন যে আদানি এই প্রতিরক্ষা খাতে যে 20,000 কোটি টাকার একটা ঠিকাদারি কাজে নিযুক্ত হয়েছেন, এই টাকার উৎস কি, কোথা থেকে পেলেন? Kami amchwi tongnai Tiprasarokni bagwi belaino koktwma kaham. Kaham rwng porinani, kuchuk rwng swrwngnani bagwi phataro thangwi, hakchalo thangwi swrwngna nangliya. Rang puisa biyalno twiwi khorok mihimnabo nangliya. Nini nok duglamni ganao no manthoknai kaham rwng swrwngnani sep. Mandwi Kairwi Don Bosco English Medium rwngnogo. Mandwi Don Bosco songchajakmani yagulni simi lai thangnai kisaswk bisi romwi madhyamik tei kuchuk madhyamikni final amchukmungrogo kaham wngkhari manwi record khlaiwi tabuk rwngnok mung kaham manwi tongo. 2019-20 bisi madhyamik amchukmung rwthani 100% pass khlai baikha. 2021 bisio khorok 24 swrwngnairok madhyamik amchukmungo achukmani, khorok 7 90%, khorok 10 80% tei khorok 6 70% mark manwi pass khlaikha. 2022 bisio bo khorok 31 amchukmungo achukha, aboni bisingo khorok 10 first division mankha, khorok 20 second division tei third division mankha khoroksa. Kuchuk madhyamik amchukmungo khorok 14 amchukmungo achukha, aboni bisingo khoroknwi first division tei khorok 11 second division, supplementary o tongo khoroksa. Abo hai kheno rwngnogo bisi bisi kaham result khlai tongo. Abo simiya rwng swrwngmani logi logi sakduk mangduk kaham tonna bagwi juda juda thwng bataimungbo thwng rwjago. Hukumu mukumu rwkjak rwchapmung mwsamung, buphang waphang kaiwi tongkhor kwkrwk tonnani swrwngnairokni bisingo sicharwmung pandabo khlaijago. Swrwngnairokni bagwi simiya swrwngwi paijak samung manyarokni bagwibo phwrwngwi ajinani sep kaham tongo. Kwtal recruitment twlangwi tongo maths, science, geography tei computer no twiwi. Nini rwngmung tongkhe chukmari post graduate ni logio B.Ed tongkhe o sep kaham nwngbo nawi mano. Nini koimung bwlai rohorna bagwi email twi kwrwngwi mano. Email wngkha dbsmandwi19@gmail.com. Rwngnogo swrwngwi kaham result khlaimani logi logi study tour rokbo twlangjagwi tongo. Teibo kaham koktwma wngkha swrwngna bagwi rang puisa bai biyal bai kasujagwi tongkhe bigra chukya nukhungrok wanana nangliya. Rang kisa baino tei EMI ni bisingtwibo porina sep naharwi mano. Haikhe tei tamoni lerwi tongsi, daktino chwngbai kwrwngdi. Luku hamkrai chubachu o bwskango agukjak Khowai amchai Tipra Mothani adongrok thwijak nukhungrogo maikhlai pandani bagwi chubachu rilaikha. Luku hamkraini samungo luku birimanni samo basa thanio jora thwgwino agukjak Khowai amchaini Tipra Mothani adong okrarok. Obo haino mangpili kasai phaijaoka 26 Asrambari constituency ni East Behlabari BC ward number 3 ni Jomuna Bosti kami amchaio thangwi luku hamkrai chubachuo yak phologwikha. Bemar manjagwi thwinai takhuk Nikhil Telenganani makhlai pandani bagwi chubachu khlaikha Tipra Mothani adongsong. Aro thangwi manjagwikha Khowai District Zonal Chairman boromgwnang Bisu Debbarma, Khowai Political District Working President boromgwnang Tirthi Debbarma, Block Vice President boromgwnang Subal Singh Debbarma, Committee Member Subroto Debbarma, YTF tei kubuni adongrok bo haino manjakha. Belai kheno hambai. Chwng tini chini Purbo Behlabari ADC village ni bisingo klaijak, chini khoroksa, chini no khoroksa adong, Tipra Mothani tei bo booth committee ni bo khoroksa member. Bo thanai 10-12 din swkang langma sachwi thangkha, bini sori chaya bai. Tabuk chwng bono chini Purbo Behlabari tei chini Tipra Motha joto mililai kisa bong nukhungni paithakni kaisa nukhungni condolence service ni bagwi borokno chwng chubanani phaijak. Hwnkhe belai khairokma singcha bong bwsa chikon chikon, bwsa chikon chikon khoroknwino khibi kwlangkha chini takhuk Nikhil Telenga, hwnkhe bini bupha hwnkhe Devendra Telenga. Hwnkhe belai khairokma singcha chwng borokni nukhungo je chuktwi chwng kisa bongni paithakni nukhungni 13 din ni bagwi chwng borokno kisa chuba phaikha. Omo haino chwng bwskangni salogo bongni thinangni hamkraini bagwi bong cherairokni bagwi chwng uansuk lainai, belai khairokma singcha borokno bahai khe chwng chubai man. Hwnkhe Iswrno sanai jotono o jaga phai manjak phaikha chini Tipra Mothani joto adongrok, chini Khowai Political District ni Working President, tei chini joto Tipra Mothani tei Block Committee ni Vice President tei joto adongrok, belai kheno hambai. Chwng joto tini o jaga pal khe borokno kisa bong nukhungni chukya jorao logi riwi borokno chubama bagwi hambai. Hejamara RD block ni bising khopjak Holongchiki kamini takhuk Shambhu Charan Debbarmani nukhungo bisi kolok romwi haphangni bwkhaktwi mungsa sepsap rwjakya. Baithangni BJP IPFT haphangni bwkhaktwi chubachu manwi mano swngmung kasajak. Tiprasa amchaini hamkrai borok lai thangjak 35 year o Tiprasarokni bwswk hamkrai wngkha, abo belaino big question eba swngmung kotor. Je swngmungni mungsa kok phiromung kwrwi, abo twino swngmung kotor achai phaikha Hejamara RD block ni bising khopjak Holongchiki kamini takhuk Shambhu Charan Debbarmani. Bini nukhung chukjaya, mai khopsa chanani belaino nugo. Haini bai bohok sairna tangwino ma tonglaijago borok. Aboni bagwi wai kwbangma sanphano haphangni bwkhaktwi manliya kha sepsap. Wairi wai nok sankha joto haphangni thani, phiyaba rwjakliya tabuk sak jora twi. Tabuk BJP IPFT ni haphang tei kebengnai Tipra Motha phaimai ulo borok bwswk jora twi bini sanmungni sepsap eba nok sanmani no supungwi rwno, abono bini swnmung. Bisi bwswk romwi wngda hai khe kwbai kechego tong? O ma tongo barokha, 25-30 bosor ani mai thaigo. Haphangni theke kunu sujog subida maya khuda? Maya ba maya no hwnwi ma sable maya. Maya. O photo phone bagwi da aswk ya diba. Hwnkhe haphangni theke tabuk sujog subida da nai? Sujog subida nai hwnwi masa maya khe tang khainse. Naima khe to nai tongo. Maya hwnkhe ba nai tamo, tam phol tong, saichung saichung o uansuk ta. San bo se maya hwnkhe risi riya khe tang khainse. CPM 25 bosor chamang yagulo bo, sorkar chamang yagulo bo, IPFT BJP haphang haima yagulo bo, 5 bosorni pore bo hoito ba tabuk taisa kwtal haphang, BJP haphang haima yagulo bo mungsa chubachu hoito ba sep maya hai se ble. Maya riya. Maya, maya. Nini mung? Sombuk. Sombuk. Sombu da na Sombuk? Sombuk, Sombuk, Sombuk. Sombuk Debbarma. Sombuk Charan. Oh, Sombu Charan Debbarma. Emne tamrok khai tong nung khai kajkormo? Komuting kam khai chakha, paikha. Cherai rok pori ja tongmai nini? Cherai to pori liya, pori yakarwi baikha. Oh, yakarwi baikha, Agartala samung kaisa khai tongo, ei nogo masa thwi tongo hai. Bo ponchayat bisingo? Iko ta Purbo Champur. Purbo Champur. Block e bro? Block wngkha ta Monpur no ta. Hejamara block. Hejamara block. O kamini mung? Holongchiki. Holongchiki. Hapung hatai lama kokoi mokoi thanglaisu belai kirima singcha, jeswk lahar kaham wngkha, aswkno lahar patima bungkha. Thwilaima bo cholailiya lahar patiwi, abo hai kheno lahar patijaokha Teliamura 45 mile lahar kotoro. Hapung hatai lama kokoi mokoi, hapung hatai kuchuk lama kuchuk hase thanglaisu belaini kirima singcha Tripura hasteni lahar kotoro. Jeswk lahar kaham wngkha, aswkno lahar patimo ba bungkha. Thwilaima bo haino cholaimung kwrwikha lahar pati laiwi. Yathak chulaio, bokhorok phati laio, thwimung chongmung se kwrwikha lahar pati thani. Abo haino mangpili tei patimung nukjak phaijaokha Teliamura 45 mile lahar kotoro. Container malkhung bai tripper malkhung dadak sidak thudai laikha. Abo bai container malkhung mothanani yathek bai thangkha. Patimani koktwma manwi phai sokpaikha Mungiakami thanani police tei Teliamurani hor bwtharnai brindiyarok. Lahar pati thani khoroksano sak deramani koktwma logi logino khosawi Teliamura. কতজন ইনজুর্ড হয়েছে? ও sir. Kami amchwi tongnai Tiprasarokni bagwi belaino koktwma kaham. Kaham rwng porinani, kuchuk rwng swrwngnani bagwi phataro thangwi, hakchalo thangwi swrwngna nangliya. Rang puisa biyalno twiwi khorok mihimnabo nangliya. Nini nok duglamni ganao no manthoknai kaham rwng swrwngnani sep. Mandwi Kairwi Don Bosco English Medium rwngnogo. Mandwi Don Bosco songchajakmani yakuni simi lai thangnai kisaswk bisi romwi madhyamik tei kuchuk madhyamikni final amchaimungrogo kaham wngkha rimanwi record khlaiwi tabuk rwngnok mung kaham manwi tongo. 2019-20 bisi madhyamik amchaimung rwthani 100% pass khlai paikha. 2021 bisio khorok 24 swrwngnairok madhyamik amchaimungo achukmani khorok 7 90%, khorok 15 80% tei khorok 6 70% mark manwi pass khlaikha. 2022 bisio bo khorok 31 amchaimungo achukha, aboni bisingo khorok 10 first division mankha, khorok 20 second division tei third division mankha khoroksa. Kuchuk madhyamik amchaimungo khorok 14 amchaimungo achukha, aboni bisingo khoroknwi first division tei khorok 11 second division, supplementary o tongo khoroksa. Abo hai kheno rwngnogo bisi bisi kaham result khlai tongo. Abo simiya rwng swrwngmani logi logi sakduk mangduk kaham tonna bagwi juda juda thwng bataimungbo thwng rwjago. Hukumu mukumu rwkjak rwchapmung mwsamung, buphang waphang kaiwi tongkhor kwkrwk tonnani swrwngnairokni bisingo sicharwmung pandabo khlaijago. Swrwngnairokni bagwi simiya swrwngwi paijak samung manyarokni bagwibo phwrwngwi ajinani sep kaham tongo. Kwtal recruitment twlangwi tongo maths, science, geography tei computer no twiwi. Nini rwngmung tongkhe chukmari post graduate ni logio B.Ed tongkhe o sep kaham nwngbo nawi mano. Nini koimung bwlai rohorna bagwi email twi kwrwngwi mano. Email wngkha dbsmandwi19@gmail.com. Rwngnogo swrwngwi kaham result khaimani logi logi study tour rokbo twlangjagwi tongo. Teibo kaham koktwma wngkha swrwngna bagwi rang puisa bai biyal bai kasujagwi tongkhe bigra chukya nukhungrok wanana nangliya. Rang kisa baino tei EMI ni bisingtwibo porina sep naharwi mano. Haikhe tei tamoni lerwi tongsi, daktino chwngbai kwrwngdi. Sabrum Lalchand kamio police ni chubachu bai bukcha khlaijakha raida chayatwi khlaiwi yaphao chobwi tonijak TFDPC ni thai. Sabrum Lalchan kamio police ni chubachu bai bukcha khlaijakha raida chayatwi khlaiwi yaphao chonwi tonwijak TFDPC ni thai. Pha salo Sabrum thanani OC Jayanta Kumar Dey ni saktharmung bai kwbangma police brindia twi logio tongo. Bwkhakse tangphang bedekni khoroknwi DCM Manoj Prabhakar bai Nokul Pal. Borokno logio twi Sabrum Satchan block ni Purbo Jalepha Lalchan parao tongma 7 number ward ni TFDPC ni thai raida chayatwi khlaiwi yaphao chobwi tono hwnwi kok silchamung kasai phaikha TFDPC ni bwkhaktwi a thaino bukcha khlaijakha. O kholao ongkhorthani o tongo bolongtang bedekni sebok Manoj Pal, bolongtang bedekni bwkhaktwi sajakha o amchaio Lodowa RPS bai khopjak chaya lama twi kani 40 eba kanwi 40ni rubber bwlwng swnamjakha. O amchaio raida chayatwi khlaiwi thiti kwrwi nok nukhungbo tangjakha hwnwi sawi mankha. Jotoi khung 27ni nok nukhung swnamjak swbai khrupjak baikha. Pha sal salini bwkhak Sabrum bwkhakse police tangphang bolongtang bedekni chaitokmung bai raida chayatwi khlaiwi thai yaphao chobjakno bukcha khlai mankha tei kwbangma nok tangjakrokbo hano swbai khibaijakha. Heto to rom Tripura je ache to nam yari. Heto ne gor thaiba jaga na tar ya, kijen koi, gor bara thake. Ei, ai busi sorkari jagatte. To ebar bangela khetera. Permission ছাড়া, পারমিশন ছাড়া তারা জায়গা দখল করছে। কি লাভ নেই? না। তে? এটা তো কি সরকারি? সে তো সরকারি জায়গা। সরকারি জায়গা বলতে ঠিক আছে, কিন্তু সরকারি জায়গা তো অনেকে কিন্তু ঘর করছে, হেদিকে অন 85তে ইয়েনে ঘর করছে, বিল্ডিং ঘর করছে। অন হেতরা হেদিকে সারি যেহেতু, ইয়েনে হাত চারা নাই গিয়া। সেটার মধ্যে ওরা অস্থায়ী কিছু শেড ঘর বানাইয়া তারা এটা দখল করার চেষ্টা করতেছিল। তো সেই কারণে আমরা লাস্ট 2 দিন ধরে আমরা তারারে বুঝাইছি যে এটা ইলিগেল ওয়ে, তোমাদের যদি কোনো সুবিধা অসুবিধা আছে, প্রধানের সঙ্গে, ডিপার্টমেন্টে গিয়া, তারপর ডিসি সাহেবের সঙ্গে, এসডিএম সাহেবের সঙ্গে কথাবার্তা কও, কার কি আছে না আছে সেসব নিয়ে। কিন্তু তারপরও তারা 2 দিন ধরে তারা এইসব একই পজিশনে আছে, তারা কোনো কিছুই মানতে চায় না। শেষ পর্যন্ত আমরা with the help of SDM sir, DC sir, OC, তারা সাহায্যে আমরা ডিপার্টমেন্টাল স্টাফের সাহায্যে আমরা আজকে এই এভিকশনটা করলাম। তারা যে দাবি, তারা যে জায়গা যাওয়ার লাগি দাবি করতেছে, এই ব্যাপারে আমরা কি আশ্বাস দিয়েছেন তারা? হ্যাঁ, আমরা কইছি এখানে যে প্রধান আছে উনি যার যার, হ্যাঁ, যে জিনিসটা নাই, হ্যাঁ, কারো, তারার তো মুখ্য বক্তব্য আসলো তারার কোনো ঘর বাড়ি নাই, তো সেই হিসাবে যার যার বাড়ি নাই, অনেকের আমি সেটাও জানি যে অনেকের অনেক কিছু আছে, তারপরও তারা অন্যায্যভাবে এখানে দখলদারি করতেছে, সেই জন্যই এই প্রবলেম। যার নাই সেই ক্ষেত্রে ন্যায্য বিচার কইছি, প্রধান আছে, গ্রাম প্রধান, উনি লিস্ট কইরা, উপর থেকেও কথা কওয়া হয়েছে ওনার সঙ্গে, উনি লিস্ট কইরা এগুলি যত তাড়াতাড়ি সম্ভব এটা সুষ্ঠু সমাধান করব। ইলিগেল ওয়েতে জোর জবরদস্তি দখল, এটা হয়তোবা, হ্যাঁ, কোনো ডিপার্টমেন্টেই, কোনো সংস্থা, কোনো organisation, government department কেউ এগুলি প্রশ্রয় দিত না। এটাই হলো বক্তব্য। একটা নির্দিষ্ট পথে একটা যাক, সবাই যার যার নাই সেটা নিশ্চয়ই ডিপার্টমেন্টে দেখব, পঞ্চায়েত থেকে দেখব বা গ্রাম প্রধান যে আছেন, চেয়ারম্যান যে আছেন, হ্যাঁ, অমিত ত্রিপুরা, গৌতম ত্রিপুরা, উনি কইছেন যে লিস্ট কইরা নাই যারা, তারা ক্ষেত্রে এগুলি করা যায়। ঠিক আছে? এই আশ্বাস দেন আপনারা যে প্রধানের থেকে যদি কোনো ইয়া পায়, তাহলে আমরা এটা উপরের মহলে জানাবেন, তারা এরপরে এটা করবে। হ্যাঁ, এটা প্রত্যেকটা একটা সিস্টেমে যাইব, হ্যাঁ, কোনো অসুবিধা নাই। যার নাই, এটাও আমি জানি, অনেকের ঘর বাড়ি, সুন্দর ঘর বাড়ি সব কিছু আছে, তারপরও তারা এই জিনিসটা করতেছে। কেন অন্যায্য এগুলি? এটা তো একটা ডিপার্টমেন্টাল, আমরার উপরে কত প্রেশার। আমাদের IFS officer sir, MD sir, ED sir, হ্যাঁ, ওরা অনবরত ইয়ে কইতাছে যে এটা তো অসম্ভব ব্যাপার, কারণ ওনার উপরে প্রেশার আছে। সুতরাং আমাদের উপরে প্রেশার, আমাদের এই জিনিসটা করতে হবে। 2 দিন ধরে তারা বুঝাইলাম, তার পরিপ্রেক্ষিতে তারা সদিচ্ছায় কোনো কিছু করার তারার কোনো ইচ্ছাই নাই, মানসিকতা নাই, সেই জন্য আজকে এই এভিকশনটা করা হলো। ঠিক আছে? অ্যাপ্লিকেশনটা লিখে রাখছি, আর এটা ইয়ে হবে, হবে। না, এটা স্যার, এটাও আমি করে রাখছি। এটা ফরেস্টের কাছে না, এটা তো এসডিএম এর কাছে দিতে হবে। হ্যাঁ, এসডিএম এর কাছে দিতে হবে। দিব, ল্যান্ড সবাই তো দিতে পারে। আমরা ল্যান্ড তো দিতে আছে, জাগার মালিক। পাট্টা তো দিতেছে, পাট্টা তো দিতেছে। হ্যাঁ, এসডিএম অফিসের জাগার মালিক। হ্যাঁ। পাট্টা কিছু দিতেছে। তো তাহলে তো দিতেই পারে। এমন যে আমরা থানার মালিক তাই না, জাগার মালিক। সব কিছুর মালিক। সব কিছুর মালিক তাই না। তাদের কাছে কি না আছে? যান। Kami amchai tongnai Tiprasarokni bagwi belaino koktwma kaham. Kaham rwng porinani, kuchuk rwng swrwngnani bagwi phataro thangwi, hakchalo thangwi swrwngna nangliya. Rang puisa biyalno twiwi khorok mihimnabo nangliya. Nini nok duglamni ganao no manthoknai kaham rwng swrwngnani sep. Mandwi Kairwi Don Bosco English Medium rwngnogo. Mandwi Don Bosco songchajakmani yagulni simi lai thangnai kisaswk bisi romwi madhyamik tei kuchuk madhyamikni final amchaimungrogo kaham wngkha rimanwi record khlaiwi tabuk rwngnok mung kaham manwi tongo. 2019-20 bisi madhyamik amchaimung rwthani 100% pass khlai paikha. 2021 bisio khorok 24 swrwngnairok madhyamik amchaimungo achukmani khorok 7 90%, khorok 15 80% tei khorok 6 70% mark manwi pass khlaikha. 2022 bisio bo khorok 31 amchaimungo achukha, aboni bisingo khorok 10 first division mankha, khorok 20 second division tei third division mankha khoroksa. Kuchuk madhyamik amchaimungo khorok 14 amchaimungo achukha, aboni bisingo khoroknwi first division tei khorok 11 second division, supplementary o tongo khoroksa. Abo hai kheno rwngnogo bisi bisi kaham result khlai tongo. Abo simiya rwng swrwngmani logi logi sakduk mangduk kaham tonna bagwi juda juda thwng bataimungbo thwng rwjago. Hukumu mukumu rwkjak rwchapmung mwsamung, buphang waphang kaiwi tongkhor kwkrwk tonnani swrwngnairokni bisingo sicharwmung pandabo khlaijago. Swrwngnairokni bagwi simiya swrwngwi paijak samung manyarokni bagwibo phwrwngwi ajinani sep kaham tongo. Kwtal recruitment twlangwi tongo maths, science, geography tei computer no twiwi nini rwngmung tongkhe chukmari Post graduate ni logio BA tongkhe o sep kaham nwngbo nawi mano. Nini koimung bwlai rohorna bagwi email twi kwrwngwi mano. Email wngkha dbsmandai19@gmail.com. Rwngnogo swrwngwi kaham result khaimani logi logi study tour rokbo twlangjagwi tongo. Teibo kaham koktwma wngkha swrwngna bagwi rang puisa bai biyal bai kasujagwi tongkhe bigra chukya nukhungrok wanana nangliya. Rang kisa baino tei EMI ni bisingtwibo porina sep naharwi mano. Haikhe tei tamoni lerwi tongsi daktino chwngbai kwrwngdi. Tabuksa jorani kokborok koktwma aswk jorano, kubuni nangkukmani koktwmarokni bagwi chayawi naitongdi Swrangchati.